Korkanthi constituency ke parlo long pholem satum chingrum si Ingdeng inter Korkanthi lems football championship along paglong kam lem satum kachip haipon kedam tang phai kuni ni phai kre player ni Korkanthi constituency ke parlo long plem satum chingrum si dhentaghat long mirjang college pathu aklam along arnisi apharman football kepathu kachipate ki bipon bangso kepathu along aluhiaman pen Korkanthi BJP mondol committee maipu dolo ingti kongchun bang chandra ingti Chunbang Thom Sing Ronghang, VDC Chairman Korkanthi Suatum Pendanglok, Pinangana Bang Pubang Piatumta Chitong Dunsi Aliralon Pidunrinti. Bangso Kepathu along Korkanthi constituency ke parlo lem satum lake, Teke Langjun cooperative lems, Dhentaghat lems, Paglongkam lems, Sami Langso lems lapen Langlokso lems satumang bongsi Pathu Pondo. Kepathu bompen angdung kitian kachepale dunke Dhentaghat lems pen Paglongkam lems satum hende. Laso kapathu hut paglongkam lem satum ke thek muchora jok ke hayanong e chipalong pondo somsi swarlo tum sitame richuang hoi kachithi mate magical chair kapathu ponahut samelang so lems la pente ke langjun lem satum si chipahai pon bangso kapathu pon lake Korkanthi constituency ke parlo lem satumang bong ningi si ke do thek chi la pen kachipachini se roijia phan akemang pensi pathu pon lu kusi thampo lase Ingdeng hinia longta chuning Nili tumsi pon lako peneng le thota nili tumsi Ingdeng hini Korkanthi interlem sulong pathuta nili tum paklom kam lem hoi ahin pensi ako peneng le thota chipai pon thulo penki angku hadak mena nitum juning ason thani tum chipai pon vek nang ku ka chisik ka practice ani wang dala pusondo ajoni si nitum ta ko peneng le thota hai pon lo asila bangso ke hai pon kenili tum committee kado be committee ahin pen chirap chitu pen pot nili tum ta jakong chiparang pen pini hai pon det pot lasi nili tum ta ningarong pon piglo Dong mukak pen samsing inti Karbiang Long Live